sekolah. Ati, gimana kalau yang itu? Siapa tahu ada lowongan kerjaan. Udah, nggak apa-apa deh, Bo. Kita sabar aja ya. Semoga kalau kita sabar, Allah kasih jalan yang terbaik. Amin. Ayo coba ke sana. Ayo. Pati, ya. Pati, Pati. Mbak, lu nggak apa-apa? Mbak. Itu saya ulangin dulu ya. Ki, assalamualaikum. Udah telat. Elah, kamu teh. Tapi kamu masih mau kan mencari orang yang bisa ngimbangin ilmunya si Sarok? Gua gak tertarik. Ngomong dari tadi atuh. Udah kokok. Legok. Elah. Ya, buruan. Don, ngapain sih buru-buru? Biasanya santai aja. Tahu lu, Don. Udah, lu berdua ikut aja. Ntar gua omongin, ya. Ikut gue lah. Gue tunggu di mobil. Udah, Don, lu ikut aja. Ntar motor lu gue yang bawa. Iya, Don. Udah tunggu ya. Kayaknya si Doni habis kali ini. Mumpung opa nggak jemput, aku nungguin Fatih kali ya. Sekalian kan aku mau bilang makasih sama dia. Fatih biasanya naik angkot lewat sini deh. Ini mana ya? Kok belum kelihatan? Apa jangan-jangan dia udah pulang duluan ya? Fatih, jadi kamu nyari uang buat biaya kamu sekolah? Iya, Bo. Maaf, keuangan aku minim. Aku nggak bisa bantu kamu, Fatih. Iya, nggak apa-apa, Bo. Saya ngerti kok. Tapi ya, alhamdulillah, aku tiap bulan selalu bisa bayar uang sekolah, Fatih. Ya, gitulah, Bo. Kadang tuh kita harus sadar, kita nggak boleh banyak ngeluh. Kita ini masih beruntung bisa sekolah. Ya udah. Hari ini aku bantuin kamu ya cari kerja sampai kamu dapat kerja. Amin. Makasih ya, Bo. Itulah gunanya sahabat selamanya. Iya. Fatih. Ya, Bo. Jalan, Bo. Saya harus nyari kerja. Kok Fatih malah pergi sih? Bapak! Kalau nggak ada bapak, anaknya juga boleh. Pak, bapaknya ada. Ya udah, kalau nggak mau cukur mah. Kur, cukur, kur, kur, kur. Rambut, kur, Kang, mau dicukur? Oh, boleh deh, Bang. Ya di sini aja ya. Di sini, Bang. Bukannya ini depan rumah orang, Bang. Tadi marahin lagi. Nggak apa-apa, orangnya baik. Lagian kalau habis saya nyukur kan langsung saya bersihin lagi. Ya udah deh, kalau gitu. Ya, silakan. Tunggu sebentar ya. Iya. Asah. Yang bener lah, Bang. Ah, gimana sih? Maaf, Bang. Kopi-kopi. Neng Pero. Nama saya Ahmad, Bang. Bukan sama situ. Kang, gimana kalau nyukurnya pindah ke sebelah sana? Sebelah sana. Tadi katanya mau di sini, sekarang pindah sebelah sana. Gak mau ah, udah PW. PW apaan, Kang? Posisi enak, Bang. Kopi-kopi. Kang, kalau Akang mau pindah ke sebelah sana, saya kasih diskon 25%. Yaudah deh, yuk. Gitu. Kopi. Kang Dasep. Tonton Bang. Wah, iya. Kang Dasep, nak minum kopi kah? Boleh. Saya juga satu, Pok. Nggak usah. Biar saya aja. Emang kenapa, Bang? Kan situ lagi dicukur. Masa dicukur sambil ngopi? Yaudah deh, ntar aja. Yaudah, saya nak bikinkan dulu ya, Kang. Iya. Sekejap ya. Iya. Tumben cukurnya lama, Bang. Biasanya cepet. Itu mah perasaan kamu saja. Dah kamu teh kepengen buru-buru. Ini bukan masalah perasaan, Bang. Tapi abangnya sendiri nggak fokus. Dikit-dikit ngeliat tukang kopi. Iya, maaf. Kang Dasep, ini kopinya. Nak ditaruh mana? Bang Husin. Bang, masih panas lah itu kopinya. Kamu benar. Tapi lebih panas hatiku. Maaf ya, Kang. Saya nak bikinkan lagi ya. Sekejap ya. Aduh. Pelan-pelan dong, Bang. Makanya konsen. Konsen dong. Maaf. Jangan kasih maaf. Tahu tuh. Nih, Fatih. Di sini tuh banyak toko, banyak ruko-ruko. Siapa tahu kamu bisa dapat kerjaan di sini. Makasih banyak ya, Bu. Sama-sama, Fatih. Jadi ngerepotin kamu nih. Papa, itulah gunanya sahabat selamanya. Tas dulu dong. Ya udah, Bu. Saya ngelamar kerja dulu. Doain ya. Semangat, Fatih. Bismillah. Jujur aku mengaku, ku sakit hati. Mengapa kau lukai aku? Mengapa putuskan diriku? Aku wow. Fatih, tuh maaf ya, ini deretan terakhir Fatih. Tapi masih belum dapat juga. Iya ya, Boh. Kita udah coba ke semua toko, tapi nggak ada yang menerima anak sekolah. Fatih, gimana kalau yang itu? Siapa tahu ada lowongan kerjaan. Udah, nggak apa-apa deh, Boh. Kita sabar aja ya. Semoga kalau kita sabar, Allah kasih jalan yang terbaik. Amin. Ayo coba ke sana. Yuk. Fatih, ya. Fatih, Fatih. Mbak, lu nggak apa-apa? Mbak, ya, Fatih, Fatih. Mbak, Mbak nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa, Mas. Ayo Mbak, saya bantu. Don, Kenapa lo berani bohongin gue? Chelsea yang minta saya supaya saya nggak bilang kalau Abah Maman yang melakuinya. Lo masih berani ngeles, hah? Enggak, Master. Don. Kalau bukan karena anak temen baik gue lo, udah gue abisin lo. Lo kan tahu sendiri, Don. Hah?